Hi guys, ang tawag Khompoy Academy of Haijak. Narok na phunuknai je mansak phunuknai narok na itong di ani video no. Hingke ang tabuk edisi o sok kaijak. Haipana ang je phaimani narok no phunukui manliya. Thangmani hingke phunuk sine ang bazarok berai thangnai. Ge narok no joto phunuknai narok nai tong di ani video no. Hingke ang tabuk jirania bazaro sok paijak ang waisa pano habya ko nugo hai pano habjagya bazar bisingo habjagya ekdom bazar kotoma mukitung ro kaham kaham kakulo phatui adros wow ekdom kaham kaham berai tongo bazar kakulo rok muya rok kabang kabang kusumai rok sumai rok ekdom bazar kotor kajangnai mane rok kaham kaham berai tongo bazar tammi kutung rok paitlang masano nainai gena beraite joto berainai khe saimanai tammi kutung rok kaham kaham tong khaisuk rok taijak kaham kaham tabo hingkai bazar par wngoi khaikha yang digi rogo berai nainai omo hingke chwlarokni bwkhwnai rajakmani khwnai rok ralaio yango rok sok paikha haipano joto berai thangsabai da aboni bagui yang rogo habjak tongkha.